Titiro, look, here comes Tamanui te rā. Morena, Mr. Sun. Morena, Pāpā Rākau. Kia ora, my name is Kōkā. Here in the forest with me live 5 Patupaiarehe. Let's meet them. Time to wake up, Tākaro Tribe. Kia ora, Tākaro Tribe. What are you making there? We're making a pai huapiri, a berry feeder for all our bird friends. Kōkā, we thought we would collect lots of different huapiri, berries, for the manu, birds to eat. What a great idea making the berry feeder for the birds. How many more bowls do you have to put in the berry feeder? Tahi, rua, toru, whā, kia rima atu ngā ipu. That's wonderful. Or let's sing a waiata. Ngā hoi o te waka, e tia, e ranga. Ngā hoi o te waka, e ranga. Whakatere a te waka. Te tauihu o te waka, wahia, wahia, wahia. Wahia ngā ngaru o te moana, kia rere te waka. Ngāti heru o te waka, tāngia, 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 tāngia te riu o te waka. Te kaupokina, te kaiungi o te waka, koropetia, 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 koropetia te waka, kia tika, kia tau ai ki uta. Ngā hoi o te waka, ngā hoi o te waka, What a fun waiata, Tākaro Tribe. Kōkā, I have to take Rima, 5 things to put on the tree at summer camp. But I don't know what to take. Ah, that's all right, Oo. It was very thoughtful making a berry feeder for the birds. Perhaps you should ask Pāpā Rākau for help. Good idea, Kōkā. Let's go, Tākaro Tribe. Aha ka mana para kawana pa, e heke mene tere te wanepe, I hiki mini ki tu inifi, o hoko mono poro kawana po, a e o uhuku munu puru tu unufu. Amariki mā, noho mai ki aku kakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao marama. Aue. Ah, Tākaro Tribe, you've arrived. Kia ora, Pāpā Rākau. Pāpā Rākau, I meant to take Rima, 5 things to put on the tree at summer camp. But we've been busy building a berry feeder for all our bird friends. Ah, I think your friends have been listening to you. Look, tahi, rua, toru, whā, e rima ngā kereru. Oh, ooh! How special is it that the kereru whānau are coming to camp with us? Oh, thank you, Pāpā Kereru, for bringing your whānau on this adventure.
But now it's time to go to camp. Small problem, Pāpā Rākau. How do we get there? Pooh will take you. Yay! Watch out! Out of the way! Sorry, my friends. The wind was a bit too strong. All aboard Tākaro Tribe. Kia pai te rā. Remember to visit Kōkā on your way home. Hei konei rā, Pāpā Rākau! Look down, Tākaro Tribe. Can you see your day camp? Whoa, we can! And there's the landing strip! Let's circle around, then land. Kia ora, Ngāti Tākaro! Kia ora, koutou! Time to come inside, everyone! Ooh, perhaps you would like to do our opening karakia. Kia tipu ngā rākau, kia pua, kia hua. Kia tihau ngā manu, kia tonu i te wao. Kia ai o tonu te mata o te whenua. E ora ai te katoa, e ora ai te ao. Haumi e, hui e, tai ki e. Ka pai, u! Today, we are going to learn about the number 5. But first, does anyone know what this is in my puku? A clock! It's a clock that goes tick-tock and tells us what time it is. Do you know what time it is telling us now? Call! I have a little waiata that will help you tell the time. Team Green, do you know what the time is now? It's Rima Kanaka! 5 o'clock! That's right, it's 5 o'clock. I chose that time because today we are learning about the number 5. Yay! Group Green, what 5 items did you bring to hang on the tree today? Matua tikiti tokiti, we have Rima, 5 special friends that have come with us to sit on the tree. Tahi, Rua, Toru, Whā, e Rima ngā kereru. Tēnā koutou e te whānau kereru. Would you like to sing our waiata all about number 5? Ana, koia! Tahi, rua, toru, whā, e rima ngā kereru. Noho runga raka, kia rere atu te tahi kereru o tahi. Kua tahi, rua, toru, kua whā ngā kereru. Noho runga raka, kia rere
kereru kotahi wa korehe kereru. Ka iriru ngarakan Heoi. What fun we've had learning about the number 5. But now it's time for our home karakia. Angi angi hauraro, māta he hengi mai. E hoka ai ki runga, ka huri, ka whai. I te aratika ki te kāinga, ka hoki haumaru ai. Haumi e, hui e, tai ki e. Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō Kōkā taha, Hei Māori ora. Kia ora, Tākaro Tribe. Kia ora, Kōkā. What did you learn today in day camp? We learnt about the number Rima, 5. Would you like to learn to spell the word Rima, 5? Ai! Oh, Pāpā Rākau is calling you. See ya, Kōkā! Kia ora anō Tākaro Tribe. Have you had a good day today? Ai, Pāpā Rākau. Ka mau ke te wihi. Let's take a look at what you did today. You made a berry feeder for your bird friends. 5 of the kereru whānau came to day camp to sit on the tree. You learned to tell the time, 5 o'clock, Rima karaka. You sang the number 5, waiata, and you learned to spell the word 5. R, I, M, A, Rima. Magnificent job, Tākaro Tribe. What a fun day, Tākaro Tribe. Time to say goodnight. Po Māori e. Good night, Tākaro Tribe. Oroia tō mata, parai he hia o niho, kuhuna o kakamoe po Māori e kuhu ki te moinga, takoto iho ki raro, e pai ai o moe moe ia. Kia au tō moe, e pai ai o moe moe ia. E pai ai o moe moe ia. Titiro, look. Here comes Tamanui te rā. Morena, Mr. Sun. Morena, Pāpā Rākau. Kia ora. My name is Kōkā. Here in the forest with me live 5 Patupaiarehe. Let's meet them. Time to wake up, Tākaro Tribe. Aha ka mana para kawana pa, e heke mene tere te wanepe, I hiki mini ki ti wini fi, oho ka mana para kawana pa, a e I o u, uhu ku mana piri tu uhu. Kia ora, Tākaro Tribe. What are you making there? We are making a dry bird bath for all our bird friends. We thought we could make a dust bird bath with fine padu dirt, so our bird friends can hodoi, clean their feathers. What a great job you are all doing.
How many more buckets of sand do you have to put in the bird bath? Tahi, rua, toru, wha, rima, ono buckets of one sand. That's wonderful, eh? Let's sing a waiata. Ngā hoi o te waka e tia, e ranga. Ngā hoi o te waka e ranga, whakatere a te waka. Te tauihu o te waka, wahia, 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 wahia ngā ngaru o te moana, kia rere te waka. Ngāti heru o te waka, tāngia, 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 tāngia te riu o te waka. Kei taupokina, te kaiurungi o te waka, koropetia, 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 koropetia te waka, kia tika, kia tau ai ki uta. Ngā hoi o te waka, ngā hoi o te waka, You sing so well, Tākaro Tribe. Kōkā, I have to take 6 things to put on the tree at camp, but I can't think what to take. That's okay, Perhaps you could ask Pāpā Rākau for help. Oh, good idea, Kōkā. Let's go, Tākaro Tribe. Aha ka mana para kawana pa, e heke mene tere te walepe. I hiki mini ki tui ni fi, o hoko tono pora kawana po. A e i o u, uhuku muna puru tunu fu. Amariki mā, noho mai ki aku kakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao marama. Aue. Ah, Tākaro Tribe, you've arrived. Kia ora, Pāpā Rākau. Pāpā Rākau, I'm meant to take 6 things to put on the tree at camp. But we've been so busy making a dust bath, I don't have anything to take. Your friends were listening when you told Kōkā your problem. Look, tahi, 1, rua, 2, toru, 3, wha, 4, rima, 5, ono, 6. 6 of your ruru friends. They can go with you to day camp. Pāpā Ruru, thank you for bringing 6 of your whānau to summer camp with us to sit on our special tree. After you built us that awesome dust bath, we thought we should help you. But now it's time to go to camp. Small problem, Pāpā Rākau. How do we get there? Pooh will take you. Yay! Watch out! Out of the way! Sorry, my friends. The wind was a bit too strong. All aboard, Tākaro Tribe. Kia pai te rā. Remember to visit Kōkā on your way home. Hei konei rā, Pāpā Rākau! Look down, Tākaro Tribe. Can you see your day camp? Whoa, we can! And there's the landing strip! Let's circle around, then land.
Ngāti Tākaro. Kia ora koutou. Time to come inside, everyone! Ooh, perhaps you would like to do our opening karakia. Kia tipu ngā rākau, kia pua, kia hua. Kia tihau ngā manu, kia tonu i te wao. Kia ai o tonu te mata o te whenua. E ora ai te katoa, e ora ai te ao. Haumi e, hui e, tai ki e. Ka pai u! Today we are going to learn about the number 6. Ono! But first, does anyone know what this is in my puku? He kanaka, a clock. It's a clock that goes tick-tock and tells us what time it is. Do you know what time it is telling us now? Ko. I have a little waiata that will help you tell the time. Team Kōwhai, do you know what the time is now? Ono kanaka, 6 o'clock. That's right, it's 6 o'clock. I chose that time because we are learning all about the number 6, ono, today. Yay! Group Kōwhai, I hear you've brought 6 special friends with you to sit on the tree today. I, Matua Tikiti Tokiti, Pāpā Rākau and his whānau came with us today to sit on the tree. Kotahi, 1, rua, 2, toru, 3, 4, Rima, 5, ono, 6 ruru. Would you like to sing our waiata about the number 6? Ana, hoia. Tahi, rua, toru, wha, rima, e ono ngā ruru. Noho runga rākau, ngahere atu te tahi, ruru kotahi. Wa tahi, rua, toru, wha, wa rima ngā ruru. Noho runga rākau, ngahere atu te tahi, ruru kotahi. Wa tahi, rua, toru, wa wha ngā ruru. Noho runga rākau, ngahere atu te tahi, ruru kotahi. Wa tahi, rua, wa toru ngā ruru. Noho runga rākau, ngahere atu te tahi, ruru kotahi. Wa tahi, wa rua ngā ruru. Noho runga rākau, ngahere atu te tahi, ruru kotahi. Wa kotahi noa te ruru. Noho runga rākau, ngahere atu te tahi, ruru kotahi. Wa kore he ruru. Noho runga rākau, heoi hei. What fun we've had learning about the number 6.
But now it's time for our home karakia. Angi angi hauraro, māta he hengi mai. E hoka ai ki runga, ka huri, ka whai. I te aratika ki te kāinga, ka hoki haumaru ai. Haumi e, hui e, tai ki e. Kia ora tā mariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō Kōkā taha, tihei Māori ora. Kia ora, Tākaro Tribe. Kia ora, Kōkā. What did you learn today in day camp? We learned about the number ono, 6. Would you like to learn to spell the word ono, 6? Ai! O, ne, o, ono. Oh, Pāpā Rākau is calling you. See ya, Kōkā. Kia ora anō Tākaro Tribe. Have you had a good day today? Ai, Pāpā Rākau. Ka mau ke te wihi. Let's take a look at what you did today. You made a dust bath for your bird friends. 6 of the ruru whānau came to day camp to sit on the tree. You learnt to tell the time, 6 o'clock. Ono karaka. You sang the number 6, waiata. And you learned to spell the word ono. O, ne, o. Ono. Magnificent job, Tākaro Tribe. What a fun day, Tākaro Tribe. Time to say goodnight. Pō Māori e. Good night, Tākaro Tribe. Roia tō mata, parai he hia o niho, kuhuna o kakamoe pō Māori e kuhu ki te moinga, takoto iho ki raro, e pai ai o moe moe ia. Kia au tō moe, e pai ai o moe moe ia. E pai ai o moe moe ia. Titiro, look. Here comes Tamanui te rā. Mōrena, Mr. Sun. Mōrena, Pāpā Rākau. Kia ora. My name is Kōkā. Here in the forest with me live 5 Patupaiarehe. Let's meet them. Time to wake up, Tākaro Tribe. Aha ka mana para kaua na wā, e heke mene tere te wanewe, I hiki mini ki tiwini whi, o hoko mono pora kaua na wā, a e I o u, uhuku mana piri tūnu whu. Kia ora, Tākaro Tribe. What are you making there? We're making a hōpua swimming pool for our bird friends. It's so our bird friends can have a dust bath, then play in their hōpua kōkō swimming pool. What a great idea, Tākaro Tribe. I'm sure all your bird friends will love that. How many more buckets of water do you need to put in? Tahi, rua, tonu, wha, rima, ono, whitu. Whitu buckets of water. That's wonderful. Let's sing a waiata.
ngahere o te waka etia, etia, e ranga. Ngahere o te waka ranga, wakatere a te waka. Te tauihu o te waka wahia, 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 wahia ngā ngaru o te moana. Kia rere te waka, ngati heru o te waka tāngia, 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 tāngia te riu o te waka. Kei taupokina, te kaiurungi o te waka koropetia, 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 koropetia te waka. Kia tika, kia tau ai ki uta. Ngā hoe o te waka, ngā hoe o te waka, Heoi. What a fun waiata, Tākaro Tribe. Kōkā, I have to take 7 things to put on the tree at camp. But I can't think what to take. That's all right, Perhaps you could ask Pāpā Rākau for help. Good idea, Kōkā. Let's go, Tākaro Tribe. Aha, mana para kaua ngā pā. E heke mene tere te wenepe. I hiki mini ki tiwingi whi. O hoko mono pora kaua ngā pō. A e i o u. Uhuku muna piri tūnu whu. Amariki mā, noho mai ki aku kakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao marama. Aue. Ah, Tākaro Tribe, you've arrived. Kia ora, Pāpā Rākau. Pāpā Rākau, I meant to take Fitu 7 things to put on the tree at the camp. But we've been busy making a hōpua swimming pool. I don't have anything to take. Your friends were listening when you told Kōkā your problem. Look! Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, fitu. 7 of your kōtare friends. They can go with you to day camp. Kōtare friends, thank you for coming with us and sitting on the special Rākau tree. You built a swimming pool for all our bird friends. We thought we should help you. But now it's time to go to camp. Small problem, Pāpā Rākau. How do we get there? Pooh will take you. Yay! Whoa! Whoa! Watch out! Out of the way! Whoa! Sorry, my friends. The wind was a bit too strong. All aboard, Tākaro Tribe. Kia pai te rā. Remember to visit Kōkā on your way home. Hei konei rā, Pāpā Rākau! Look down, Tākaro Tribe. Can you see your day camp? Whoa, we can! And there's the landing strap! Let's circle around, then land. Kia ora, Ngāti Tākaro! Kia ora, koutou! Time to come inside, everyone. Ooh,
Perhaps you would like to do our opening karakia. Kia tipu ngā rākau, kia pua, kia hua. Kia tihau ngā manu, kia tonu i te wao. Kia ai o tonu te mata o te whenua. E ora ai te katoa, e ora ai te ao. Haumi e, hui e, tai ki e. Ka pai u. Today we are going to learn about the number 7, Whitu. But first, does anyone know what this is in my puku? He kanaka, a clock. It's a clock that goes tick-tock and tells us what time it is. Do you know what time it is telling us now? I have a little waiata that will help you tell the time. Team Purple, do you know what the time is now? Yes, it's 7 o'clock. Whitu karaka. That's right. I chose it because we are learning all about the number 7 today. Whitu. Yay! Group Purple, I hear you have brought 7 special friends to sit on the tree today. Matua tikiti tokiti. Team Kōkā have come with me today to sit on the tree. Tahi, rua, toru, wha, rima, ono, whitu. 7 Kōkā. Kia ora, Team Purple. Would you like to sing our waiata about the number 7, Whitu? Koia. Toru, wha, rima, ono, e whitu ngā kōtare. Noho runga rāka, kia rere atu te tahi, kōtare kotahi. Watahi, rua, toru, wha, rima, kwa ono ngā kōtare. Noho runga rāka, kia rere Watahi, rua, toru, wha, kwa rima ngā kōtare. Noho runga rāka, kia rere atu te tahi, kōtare kotahi. Watahi, rua, toru, kwa wha ngā kōtare. Noho runga rāka, kia rere atu te tahi, kōtare kotahi. Watahi, rua, kwa toru ngā kōtare. Noho runga rāka, kia rere atu te tahi, kōtare kotahi. Watahi, kwa rua ngā kōtare. Noho runga rāka, kia rere atu te tahi, kōtare kotahi. Kotahi noa te kōtare. Noho runga rāka, kia rere atu te tahi, kōtare kotahi. Kore he kōtare. Ka iri runga rāka, hei au e hei
fun we've had learning about the number 7. But now it's time for our home karakia. Angi angi hauraro, māta he hengi mai. E hoka ai ki runga, ka huri, ka whai. I te aratika ki te kāinga, ka hoki haumaru ai. Haumi e, hui e, tai ki e. Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō Kōkā taha, tihei Māori ora. Kia ora, Tākaro Tribe. Kia ora, Kōkā. What did you learn today in day camp? We learnt about the number fitu, 7. Would you like to learn to spell the word fitu, 7? Ai! Oh, Pāpā Rākau is calling you. See ya, Kōkā. Kia ora anō, Tākaro Tribe. Have you had a good day today? Oh, ai, Pāpā Rākau. Ka mau ke te wihi. Let's take a look at what you did today. You made a swimming pool for your bird friends. 7 kotare came to camp to sit on the tree. You learned to tell the time, 7 o'clock, fitu karaka. You sung the number 7, waiata. And you learned to spell the word fitu, F-I-T-U. Fitu. Magnificent job, Tākaro Tribe. What a fun day, Tākaro Tribe. Time to say goodnight. Pō Māori e. Good night, Tākaro Tribe. Oroia tō mata, parai he hia o niho, kuhuna o kakamoe pō Māori e kuhu ki te moinga, takoto iho ki raro, e pai ai o moe moe ia. Kia au tō moe, e pai ai o moe moe ia. E pai ai o moe moe ia. Titiro, look. Here comes Tamanui te rā. Mōrena, Mr. Sun. Mōrena, Pāpā Rākau. Kia ora. My name is Kōkā. Here in the forest with me live 5 Patupaiarehe. Let's meet them. Time to wake up, Tākaro Tribe. Aha ka mana para kawana pa, e heke mene tere te wene te, I hiki mini ki ti wini fi, o hoko mono pora kawana po, a e I o u, uhuku muna piri tu ufu. Kia ora, Tākaro Tribe. What are you making there? We're making a pai miere, honey feeder for our tui friends. Our bee friends gave us their miere, honey. We're going to put it in the honey feeder for our tui friends. Great idea, Tākaro Tribe. Tui love miere, honey. How many jars of honey do you have? Tahi, rua, toru, wha, rima, ono, fitu, e
waru, 8 jars of honey. Let's sing a waiata. Ngā hoe o te waka e tia, e ranga. Ngā hoe o te waka e ranga, whakatere a te waka. Te tauihu o te waka, wahia, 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 wahia ngā ngaru o te moana, kia rere te waka. Ngāti heru o te waka, tāngia, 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 tāngia te riu o te waka. Kei tau potina, te kaiungi o te waka, koropetia, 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 koropetia te waka, kia tika, kia tau ai ki uta. Ngā hoe o te waka, ngā hoe o te waka, Heoi. What a fun waiata, Tākaro Tribe. Kōkā, I have to take waru, 8 things, to camp today. But we've been so busy, I haven't thought what to take. That's all right, Or. It was very nice of you to put the honey you were given into the honey feeder for the tui. I am sure Pāpā Rākau will find something for you to take to camp. Good idea, Kōkā. Let's go, Tākaro Tribe. Aha ka mana Tākaro ngā whā, e heke mene tere te wanepe. I hiki mini ki tiwingi whi, o hoko mono koro kawa ngā whā. A e i o u, uhuku mana kuru tūnu whu. Amariki mā, noho mai ki aku kakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao marama. Aue. Ah, Tākaro Tribe, you've arrived. Kia ora, Pāpā Rākau. Pāpā Rākau, I am meant to take waru, 8 things, to camp. But we've been so busy building a honey feeder, I've got nothing to take. Your friends were listening when you told Kōkā your problem. Look! Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru. 8 of your tui friends. Tui friends, thank you for coming to camp and sitting on the special Rākau tree. You were generous, sharing your miere, honey with us. Before you go on your adventure, let's look at what your other friends are doing today. But now it's time to go to camp. Small problem, Pāpā Rākau. How do we get there? Pooh will take you. Yay! Watch out! Out of the way! Sorry, my friends. The wind was a bit too strong.
Tribe. Kia pai te rā. Remember to visit Kōkā on your way home. Hei konei rā, Pāpā Rākau. Look down, Tākaro Tribe. Can you see your day camp? Whoa, we can. And there's the landing strip. Let's circle around, then land. Kia ora, Ngāti Tākaro. Kia ora, koutou. Time to come inside, everyone. Ooh, perhaps you would like to do our opening karakia. Kia tipu ngā rākau, kia pua, kia hua. Kia tihau ngā manu, kia tonu i te wao. Kia ai o tonu te mata o te whenua. E ora ai te katoa, e ora ai te ao. Haumi e, hui e, tai ki e. Ka pai u. Today, we are going to learn about the number 8, waru. But first, does anyone know what this is in my puku? He kanaka, a clock. It's a clock that goes tick-tock and tells us what time it is. Do you know what time it is telling us now? Yes, it's waru karaka, 8 o'clock. That's right, it's 8 o'clock. And I chose that time because we are learning all about the number waru, 8 today. Yay! Group Red, I hear you have brought 8 special friends with you to sit on the tree today. I'm Matua Tikiti Tokiti. Reo Māori have come with us today to sit on the Rākau tree. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whetū, waru, 8, tui. Kia ora e te whānau tui. Would you like to sing our waiata all about number 8? Ana, koia. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whetū, e waru ngā tui. Noho ngā rākau, kia rere atu te tahi tui, ko tahi. Wa, tahi, rua, toru, whā, rima, ono, kwa whetū ngā tui. Noho ngā rākau, kia rere atu te tahi tui, ko tahi. Wa, tahi, rua, toru, whā, rima, kwa ono ngā tui. Noho ngā rākau, kia rere atu te tahi tui, ko tahi. Wa, tahi, rua, toru, whā, kwa rima ngā tui. Noho ngā rākau, kia rere atu te tahi tui, ko tahi. Wa, tahi, rua, toru, kwa whā ngā tui. Noho ngā rākau, kia rere atu te tahi tui, ko tahi. Wa, tahi, rua, kwa toru ngā tui. Noho ngā rākau, kia rere atu te tahi tui, ko tahi. Wa, tahi, kwa rua ngā tui. Noho ngā rākau, kia rere atu te tahi tui, ko tahi. Wa, ko tahi noa te tui. Noho ngā rākau, kia rere atu te tahi tui, ko tahi. Wa, kore noa he tui. Ka iriru ngā rākau, hei au e hei. What
fun we've had learning about the number 8, waru. But now it's time for our home karakia. Angi angi hauraro, mātā he hengi mai. E hoka ai ki runga, ka huri, ka whai. I te aratika ki te kāinga, ka hoki haumaru ai. Haumi e, hui e, tai ki e. Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō Kōkā taha, Hei Māori ora. Kia ora, Tākaro Tribe. Kia ora, Kōkā. What did you learn today in day camp? We learned about the number waru, 8. Would you like to learn to spell the word waru, 8? Ai! Oh, Pāpā Rākau is calling you. See ya, Kōkā! Kia ora anō, Tākaro Tribe. Have you had a good day today? Oi, Pāpā Rākau. Ka mau ke te wehi. Let's take a look at what you did today. You made a honey feeder for your tuhi friends. 8 tuhi came to camp to sit on the tree. You learned to tell the time, 8 o'clock, waru karaka. You sang the number 8, waiata. And you learned to spell the word waru. W-A-R-U. Waru. Magnificent job, Tākaro Tribe. What a fun day, Tākaro Tribe. Time to say goodnight. Pō Māori e. Good night, Tākaro Tribe. Oroia tō mata, parai he hia o niho. Kuhuna o kakamoe pō Māori e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moe moe ia. Kia au tō moe e pai ai o moe moe ia. E pai ai o moe moe ia. Titiro, look. Here comes Tamanui te rā. Morena, Mr. Sun. Morena, Pāpā Rākau. Kia ora. My name is Kōkā. Here in the forest with me live 5 Patupaiarehe. Let's meet them. Time to wake up, Tākaro Tribe. Kia ora, Tākaro Tribe. Wow, you're building something really big today. It's a whare, a house for our bird friends. Kōkā, all we have to do now is add the bird perches. How many painoho bird perches are there left to put on? Tahi, rua, toru, wha, rima, ono, pitu, waru, e iwa. 9. Well done, Kōkā, I have to take iwa.
9 things to camp to put on the tree today. But we've been so busy, I haven't decided what to take. That's all right, Oo. You've all shown great leadership in building this house for your bird friends. I'm sure Pāpā Rākau can help you decide what to take to camp. Oh, good idea, Kōkā. Let's go, Tākaro Tribe. Amariki mā, noho mai ki aku kakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao marama. Aue. Ah, Tākaro Tribe, you've arrived. Kia ora, Pāpā Rākau. Pāpā Rākau, I meant to take iwa, 9 things to put on the tree at summer camp. Your friends were listening when you told Kōkā your problem. Look, tahi, rua, toru, wha, rima, ono, whitu, waru, iwa, 9 of your pipi wharaurua friends. They can go with you to day camp. Yay! Tākaro Tribe, we and all our bird friends thank you for building us such a beautiful birdhouse. So, we're very happy to go with you to camp. Tākaro Tribe and Team Pipi Wharaurua. It's time to go to camp now. Small problem, Pāpā Rākau. How do we get there? Who will take you? Yay! Whoa! Watch out! Out of the way! Sorry, my friends. The wind was a bit too strong. All aboard, Tākaro Tribe. Kia pai te rā. Remember to visit Kōkā on your way home. Hei konei rā, Pāpā Rākau! Look down, Tākaro Tribe. Can you see your day camp? Whoa, we can! And there's the landing strip! Let's circle around, then land. Kia ora, Ngāti Tākaro! Kia ora, koutou! Time to come inside, everyone. Ooh, perhaps you would like to do our opening karakia. Kia tipu ngā rākau, kia pua, kia hua. Kia tihau ngā manu, kia tonu i te wao. Kia ai o tonu te mata o te whenua. E ora ai te katoa, e ora ai te ao. Haumi e, hui e, tai ki e. Ka pai, U. Today, we are going to learn about the number 9, iwa. But first, does anyone know what this is in my puku? He kanaka, a clock! It's a clock that goes tick-tock and tells us what time it is. Do you know what time it is telling us now? Call. I have a little waiata that will help you tell the time.
kori kori. Yay! Team Green, do you know what the time is now? Yes, it's iwa karaka. 9 o'clock. That's right. I chose that time because we're learning all about the number 9 today. Iwa. Yay! Group Green, I hear you have brought 9 special friends with you to sit on the tree today. I, Matua Tikiti Tokiti. Team Pipi Wharaurua have come with me today to sit on the tree. Tahi, Rua, Toru, Wha, Rima, Tono, Pitu, Waru, Iwa, 9 Pipi Wharaurua. Would you like to sing our waiata all about number 9? Iwa. Ana, koia. Tahi, Rua, Toru, Wha, Rima, Ono, Whitu, Waru, e Iwa, Pipi Wharaurua. Noho rungaraka, karere atu te tahi pipi whararoa ko tahi wā. Tahi, Rua, Toru, Wha, Rima, Ono, Whitu, kua waru, pipi whararoa. Noho rungaraka, karere atu te tahi pipi whararoa ko tahi wā. Tahi, Rua, Toru, Wha, Rima, Ono, kua whitu, pipi whararoa. Noho rungaraka, karere atu te tahi pipi whararoa ko tahi wā. Tahi, Rua, Toru, Wha, Rima, kua ono, pipi whararoa. Noho rungaraka, karere atu te tahi pipi whararoa ko tahi wā. Tahi, Rua, Toru, Wha, kua Rima, pipi whararoa. Noho rungaraka, karere atu te tahi pipi whararoa ko tahi wā. Tahi, Rua, Toru, kua Wha, pipi whararoa. Noho rungaraka, karere atu te tahi pipi whararoa ko tahi wā. Tahi, Rua, kua Toru, pipi whararoa. Noho rungaraka, karere atu te tahi pipi whararoa ko tahi wā. Tahi, kua Rua, pipi whararoa. Noho rungaraka, karere atu te tahi pipi whararoa ko tahi wā. Ko tahi noa te pipi whararoa. Noho rungaraka, karere atu te tahi pipi whararoa ko tahi wā. Kore he pipi whararoa. E iri rungaraka, heo e hei. What fun we've had learning about the number 9. But now it's time for our home karakia. Angi angi hauraro, māta he hengi mai. E hoka ai ki runga, ka huri, ka whai. I te aratika ki te kāinga, ka hoki haumaru ai. Haumi e, hui e, tai ki e. Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō Kōkā taha. Tihei Māori ora. Kia ora, Tākaro Tribe. Kia ora, Kōkā. What did you learn today in day camp? We learnt about the number iwa, 9.
Would you like to learn to spell the word iwa, 9? Ai! Iwa. A. Iwa. Iwa. Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. E noho rā, Kōkā. Kia ora no Tākaro Tribe. Have you had a good day today? Oh, ai, Pāpā Rākau. Ka mau ke te wehi. Let's take a look at what you did today. You made a birdhouse for your bird friends. 9 pipi wharauroa came to sit on the tree. You learned to tell the time, 9 o'clock. Iwa karaka. You sang the number 9 waiata. And you learned to spell iwa. I-W-A. Iwa. Magnificent job, Tākaro Tribe. What a fun day, Tākaro Tribe. Time to say goodnight. Po Māori e. Good night, Tākaro Tribe. Roi a tō mata, parai he hia o niho. Kuhuna o kakamoe po Māori e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moe moe ia. Kia au